Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Bond. Bangong gumagabloom. Charm Fat Bond. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Alright, marahil na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome digdi sa programa Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin da Webes Ados sa bulan ni November 2023. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo ngunyan. I remember the child in the manger. Kasta over DWRL Radio Pilipino Legazpi 1080 kHz sa EM band. Marahil na pagkaboring po sa kabos na mga paraan tabay ta. Ngonya na pagkaagang ini mga drivers on the road na nakatutok ko niyan. Diyan sa mga sa mga kababayan tang mabisita pa sa mga sementeryo ngunyan. Tapos sa mga nakabisita naman kasuod maali. Maray na pagka-morning po, duman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday po sa Sendo Gabos. Ano man ang sendong katibaadan, ano man ang sendong kasibutan. Palaugon lamang nindo ako sa sendong mga harungon niya na pagkaaga. Mentras na kamo po nakantabay digdi sa Sakuya ngunyan sa 1FM sa 88.3. Around the world through DWRL o 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. Alright, so de ko ni pigpapabuilong music ko ta. Kwan ini baka taon-taon i-mute na naman ako ni Emita. Di bali ha. Anyway, duman sa may mga kamatian ngunyan Get Wilson. Then siyempre ingat-ingat ngunyan na pagkaaga po. Igwa na naman ki aksidente. De ko lang makonfirm ngunyan, takasubago inagihan ko dyan sa may area kan, digdi sa may Rawis, digdi sa may inut-inutan po, hampangan kan, sa hampangan kan gasoline station, Sikyog gasoline station po. Digdi sa barangay Rawis, nakamotor dua. So saro bulagta po tabi, nakaalaog duman sa heavy equipment na yaon po nakatenga sa gilid kantinampo ta 4 lanes bagayan. Nakatenga. Taod-taod pagurulayan teni pangapudan ta duman sa mga nagpapatrabaho kayan. Sana po hindi ho gawang Pinoy yung sistema ta digdi because iyon na nga yan paano baka nangaturog sa driver o nakainom naka-shoot siya duman sa heavy equipment. Ako pigihiling ko ito gadan ito pigihiling ko gadan dahil ng dahil na po tabi naghihiro duman sa kinamumugtakan niya. Raot po so inota na motor nagkasarasa. Aram nindo yung nasasa, yung talagang totally broken. So inota na partikan motor. So backride nagpititindog pa man. Inapit ko sa PNP kaso bagong aga. Sir, sabi ko, may kuan, iday mo man yan mako basta-basta po, dai man yan iluluwas tulo sa imo, unless otherwise po tabi na ipahiling sa imo so driver's license, makukuha mo sa identity. Pero yung kuan kaan, dai mo na yan makukuha basta-basta, tabawal yan ngunyan. Ang maluwas kayan, kinaagahan na PNP. Taani ba kayan, pipaaram mo na sa pipaaram mo na po tabi sa sendang partido. Tatibad kon may hilang, atakihon pa, dahilan ka na aksidente, di kita pa ang dahilan kayan. So basta po igwanin aksidente, ngunyan, so mga siguro duman sa pamilya na igwa po kamunin pinagahalat pa na mga aki or kapamilya na nakamotor. Yun na po tabi ito involved po yan sa aksidente. Diyan kasubagong maaga o alas 4 po, bago mag-alas 4 rin pagkaaga, digdi sa area kan Rawis, Legazpi City. Taod-taod pagurulayan tayan, aluyo na kaya yan, sige ang burungkal sa gilid kantinampo. Tapos bibugtakan, igwanin nakabugtak na signage, igwa pa kinag-ilaw-ilaw na lead. Pero po, dahil man kita siguro bago gusto digdi na basta sa napagbarayaan. Aluyo na, dahil man kinagtatrabaho dyan I think mga 1 month na yan, dahil po tabi matapos-tapos, mga lintikusan ka mo.
No, arog kayan, igwanin aksidente po tabi. Sisingo niya ng kakasuhan. So dapat ini po, pag may na-aksidente po dyan, dawa may mga signage ka mo, dapat po kasuhan ka mo lalo na sa mga kontraktor kayan, dapat kasuhan ka mo, mga lintikusan ka mo pagkaagang-aga, digdi po, pagpapamudahon nindo ako kan kalukuhan nindo Irak man po, sabi ko baga sa indo, saro man sa nang buhay ta saro man sa naan buhay ta, Irak man ka nadadali because kan kapabayaan nindo, kahaloy po. Di ko lang aram kung Legazpi City Water District yan or ano yan, sige, si Cap Armando Toledo po kan Barangay Bugtong, Legazpi City, alat ngo na ta, kuon tagayod ngo na, Cap tabi, apulanta ka sa messenger, alat ngo na, taod-taod tabi Cap, at yan na lang siguro tabi Cap, 6:40 AM, 6:40 AM, okay? Tadakol pa akong mga komersyal. Madali on sana Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Alright, so sige. Dakulon kaya akong commercial patabi Kap Mando Toledo. Good morning, idol. Mapaabot lamang akong pasasalamat sa gabos na taga-Bugtong na nagsuporta sa ko kanakaaging piridian. Taga na ini si Kap Mando. Ang kalaban pati ni Kap Mando dyan, bako man si Kwan, ang kalaban dyan, si ex-congressman. Nakabuday ko nangangaralan kung si Aram na yung kantawo. Kung si Say. Ang kalaban kan si Tintang Barangay Kapitan digdi sa Legazpi, ang kalaban po tabi nindo kanakaaging eleksyon si dating congressman. Iyo po, naintindihan nindo ako? Iyo po ang kalaban nindo kanakaaging eleksyon. Iyogon mo yan, aber daw, may sarong barangay digdi na kalaban po, nangungutangan po tabi nin pang-tuition kan aki. Nangungutangan kan pang-tuition nin aki po tabi sa eskwelahan sa nursing. Tapos pati pagkabuhay ipipangutang pangani po. Bako manini sa pagkuan tabi. Tapos nakagastos nin almost 2 milyon. 2 milyon sa inma ko apo. Tapos igwanin barangay digdi na si ex-congressman digdi sa Legazpi, si ex-congressman nahiling po, naiyuso na nauning kwarta dyan sa sarong barangay sa Legazpi. Saka, bala na kamoday na kumataram kan pangaran, alam na ninyo yan. Si ex-congressman, so na naunin kwarta parang dahil siyang tiwala doon sa iyang kung ano. Dahil nga, ako na ngayon mananayagan mo yan sa sarong house. Isus Mariosip ka mo talaga di. Pero tandaan nindo po tabi, sabiyon ta na nakakuha ka mo nin bastanting bilang nin anin na kapitan. Tagidastosan nindo so saraday na barangay nin almost 2 milyon. Nahali po tabi sa Kabanang Bayan. Kabanang Bayan yan eh. Ginastosan nindo po tabi nin almost 2 milyon so kada barangay. Day man din do yan po tabi mako-convert into a vote pagka muna palaban sa 2025. Tandaan nindo yan. Taan kapitan po, kaipuhan man ngani niya na magbakal nin boto, tangani po tabi na siya manggana. Ngunyan, di ba, kan 2022, nagluwas po tabi so katotohanan baga, ano na ang giniribo nindo? So iba, dahil nandindo pinaboroto. Sa puting precinct, nagtatao pa kamunin sursan ribo.
Alang kaon pa po tabi sa pigtaon nindo, nag 5,000, may 4,000, may 3,000, may 3,500, may 8,000 pa. Di man ka mo nang gana. Hindi man po nang gana, mga kabahagi, hindi ho nanalo. Ngayon po, kayo yung kalaban eh. Tandaan nindo po tabi, yung kalaban, kan mga kapitan digdi sa Legazpi, si ex-congressman. Si ex-congressman ang naging kalaban. Nakamo kung sisay na ex-congressman. Diba? Basta ako, ako nagangaran digdi kung sisay. Iyan na po tabi sa na-obserbaran. Sabi ko, sisay yung si congressman ngayon, ngaya duman sa kuhan. Si congressman, iyo ngaya so babalbagan para kay kapitan. Komelik, wala man butbaying po Wala man butbaying, Komelik ha. Wala butbaying. Digdi sa Legazpi, wala. Wala lamang kibutbaying digdi. Komelik, Chairman George Erwin Garcia, wala man po nin butbaying. Makaugma po. Ogmahonon ako sa Comelec nganyan. Ogmahonon po ako. Biyo nagpupuro palakpak ang sakuyang talinga po. Sa Comelec. Egon mo yan. Sen ka baga puro takaan. An kalaban kang congressman. Pero nasupgan man giraray siya Nasupgan siya Nata. Yung nakuan niya po tabi, yung sa iyang mga pinag-apo digdi na, ano ba yon? Yung sa iyang mga kandidato, yung sa iya po tabing mga kandidato kan eleksyon, abay, anang na 33 man sana. Dapat, iyakan mo yan, balbagan mo ki yung saradit na barangay po tabi is almost 1 milyon. Almost 1 milyon, balbagan mo dyan. Tapos po tabi, pirdihon ka sana. Pirdihon ka. Sus Maria. May sarong barangay digdi sa norte sa dayuto na barangay. Yung botante is 1,000 ata. 1,000. Yung ipinapanao po tabi, aram nindo konpira. 1,300, sundo sa 1,500, nag-aabot po tabi sa 1,800. Sain man mako aso pobreng tikoy na kandidatong kapitan na nagpaparapangutangan Sus Mario po, pagabot kan oras, Isus. Iyo ini ang klasikan election po. Natata ura-hirak sa paggastos ning kwarta. Apoton ko kamo. Kamo an sabi digdi po tabi, kamo na po an huna-huna kay kamo na po an kaunin opinion. Nata po tadaing hirak maggastos nin kwarta. Iyo, sain nagkuanin kwarta. Yan na po. Sain po siya nagkua nin kwarta. Di ba? Matubod daw kamo na matubod daw kamo na ang kwartang itinao tabi kaini ni dati na congressman, matawad daw kamo po tabi nasa diri niyang pirak. Sos Mario po, patubod doon niya bungi. Di ba? 24, dampas po alas 6 din pagkaaga. This time, chicks brought to you by ang Probinsyano Party List. Di ba ka? Di ba? Octavi Malatok 640. Okay, si Kapitan Bando Toledo. Malat na siya po. Iya po. Tadakulon kasi akong mga commercial pa. Taon-taon lang. Ngani na makabuelo kita. Ngonya na pagkaaga. Tadakulon pita pag-urulayan ngonyan. Dakulong kitang pag-urulayan ngonyan. Tapos tatawanan ko rin dalan ini. Si Kapitan Bando Toledo, ang kalaban kay si Congressman man. Pero tuminagal si Congressman Kap. Tuminagal Kap.
si Kapitan Bando Toledo, maura gini. Ada ito minagal kay Kap. Taod-taod Kap man daw kukuhaon ta kataod-taod ta, dakulon pa ko na kwandigdi, kasibutan digdi sa tutuyang programa. Ya pa, 5 po sa out of 10, 5 out of 10, alam mo, mabilang kang 10 pamilya, ang 5 dyan, nagsasabi na pobre sinda. Pobre yun da sinda, ang 5 dyan. Kurkabanga na di. Kurkabanga na. Igwa man kasi ki pamilya na maski nagtitios, nagtataram, ay mayaman, may kwarta kaya ko. Pero ramang kwarta. Parehas ko. Di man ako nataram po tabi na ako pobriho nun. Di man ako nataram na mayaman ako. Ako minsan, mayaman ako. Minsan, pobriho nun ako. Nata. Pagbago akong sweldo, mayaman ako. Bako Kap? Pagbago akong sweldo, mayaman ako. Pero pag sarong simana po, antes ang sakoy ang sweldo, pobriho nun na po ako. Nangungutang na ako. Orat yan Oy, 27 minutos, makalampas ang alas 6 din pagkaaga this time check is brought to you by Palawan Pawn Shop. Basta sangla, win-win ka sa Palawan. Pagsangla, dapat high appraisal na, low interest pa. Win-win ka sa Palawan Pawn Shop. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagala ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Pasalamatan ta po ang samuya pang mga sponsor sa Novena to our Mother of Perpetual Health. Pasalamatan ta Bicol Hemodialysis Center, Second floor Esteves Medical Arts Building, Albay District, Legazpi City. Manager Dr. Maria Lorda Yapong, Delvo Accounting Firm, Legazpi City. Miss Evelyn Delvo, Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City. Miss Sosa Miranda, T. Arnaldo & Company CPA, 1104 Pirari Street, Imelda Rossi, sabi nyo, Cruzada, Legazpi City, Dr. Abner T. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bano na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin 34 minutos. Makalampas po an alas 6 din pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog
kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Alright, so balik na kulig di sa programa. Simo na tao liubit dyan sa barangay Taysan, Legazpi. Ano mo, kumusta so laban mo dyan? Perdi dyan si Kuanan, si Kapitan Ugaring. Sige. Pero dit man sana. Maputulungan ako digdi ha. Digdi na lang po tabi kita ang live 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi ha. 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. Paki-search na lang po sa sendong mga Facebook mo niya na pagkaaga. Okay? Alat ko na ha. Kuon tango na gayod si Kapitan Mando Toledo. Yaon man ang sa kuyang Mrs. si sige, Irene Antiquera Liobit. Okay. Alat ko na kuon tango na si sa na ito anapunta Mando Toledo kan Barangay Bugtong alata alato na ha Mando Toledo. Okay, anapunta digdi si Mando Toledo. Okay, nyan anapunta ko na digdi tangani na makaulay ta. Gusto man da po tabi na magpasalamat sa iyang mga kuan. So mga nakaantabay sa kuya sa barangay Bugtong kan Legazpi City. Ngonya na pagka-morning alat ko nakaptapig dadayal ko an sa kuyang messenger cap. Yo. Bata sige na naman naruwas kay ning mga lapakan na inidigdi sa kuyang cellphone. Iuyaman ako kay ni. Pag ako inuyaman, ining cellphone ko, panao ko ini. Panao ko ini. Kaya lang kwa na ini. Obsolete. Why? Ora. Dahil kayo na Mando kon alat ko na call ended na muna kita. Okay? Alat ko na ha. Okay, i-chat ta muna si Mando Toledo kan Barangay Bugtong. Alat ko na. Oro alaton ta siya. Tangani na solve na. Okay? Masupog man kasi. Masupog man kay Kap. Si Kwan gani dahil ko pa na kakaulay kasod ma si Kaka, si Biago.
Yung aki ni Kagawad Francil. Aram ko na pirming nakaantabay ito. Digdi sa tuyang programa po sa FM. Sige. Alat ko na ha. Ano yun ita? Naka-off na si Kap Mando Toledo. Naka-off na. Di bale, makuha na lang gayod. Kung makuha ta giraray taod-taod, makuha ta taod-taod. Nakulong kaya kitang commercial ka sa bago, dahil ko matawan na nin. Kuwan dahil ko matawan na nin, ano ba yun? Pag kakataon, si Kap. Diyan sa humapon, sabi ni Ma'am Elena Valenzuela, si BG Ariola, yung kwan, ano ba yun? Okay. Alat ko na ta ilingon tayo ni ha. Sumapon po sir nanggana si Caprindel Butin na salidahan si BG Ariola. Sabi yan ni Ma'am Elena. Tapos congrats man kay Kap Mando Toledo. Okay. Ayos. At least kung ano? At least tabi. Alat ko natabo yung cellphone ko man. Abo na naman magtusok digdi ang cellphone ko. Bata mainitan sa kuya. Mainit po tabi sa talingaan kuan. Headphone. Yugon mo 2 oras may kabang ako digding pait tapos dekang headphone yung gamit mo. Ayos na. I-try tagiraray taod-taod po. Parang nawa ranin ko na okay na. Yan. Parang nawa ranin signal si Kap Toledo kan Barangay Bugtong. Mamaya tabi Kap kung nakantabay ka sa FM. Kung nakantabay ka sa FM, apudan ta ka sa Messenger. Okay? O dai dai nakantabay. So post ko po kan saro. So mga halas baga sa kuan, mga kobra Dracula o da kobra. Dracula o da kobra. So tinamaan ka ito po. Aram na nindo kung sisay ka mo. Taan kobra, jaw atamanon mo yan, anhalas man girarayan. Yo, anhalas man girarayan. An kobra man girarayan. Jawa anong pakaon mo kaan, anong pasiba mo kaan, iyo mang giraray. Okay? So sige, anyway. Grabe so tao sa Campo Santo kasuhapon ani. Una ako nanggad kasuod ba? Una ako kasuod ba nanggad Sabado? Taba ko ako tuod ta ako baga nagahapon po tabi ako digdi. Naguli ako 4:30 every Monday to Friday. Kasuod ba holiday man. Holiday pangon yan Holiday pangon yan. Pizza dos. Double pay pa ini. All Souls Day. Double pay pa ini. Tabi. Aram nindo po. Una ako langgad Sabado. Kasuhapon. Sabi ko, mapamisibis kami ta. Mauli kami duman sa isla. Ay, agda ko si Mrs. Kasudma. Mauli kita sa isla. Maringani ta. Nakisutilan sa kuya si Mrs. Kasudma. Dahil na nga mag-uli duman. Narumduman kong kinahapunan na. So hapunan, nangaturog nga ni ako. Ito pala, Miyerkules pa sana. Tapos ko ta ako kung nakaduman kami sa Misibis. Batarayunan. Dara ko pa so alaga ko. Na bata pa sa wayon. So, okay. Si alat ko na hata simbagon ta si Kap.
Okay. Si Kap Bando Toledo po nasa linya ngayon na pagkaaga. Mapasalamat si Kap sa iyang mga mga suportadores. Moral sa Kap, pang tulong turno ini ni Kap. Kap, good morning po. Good morning po, Idol. Aha. Tamang-tama, sabi ko kasubago, nawarang kang signal ata, pigapudan ta ka. O ngunyan, tamang-tama, ta nakakuwang ka na digdi, naka on air ka na digdi sa muya ngunyan. Go ahead, tabi Kap. Kumusta sulaban mo? Good morning po. Good morning po sa mga taga-bugtong and siyempre sa Imatabi Idol Alwin. Opo. Aha. Ano lamang, kumusta so kwan mo? Arayo? Dit man lang aram mo, kwartang nangibabaw so mga forest of the poor, siyempre pag na-operan, minano naman, di man ma-blame yan. Siyempre halos mag 1K ang may 700 na pinainot, then nag-follow up kay 300 kaya almost araw kaya nang sa indang. Di balik Kap, sa ibong kan milyones na nalogi sa inda, at least ang kalaban mo kasi bako man so kwan mo ang kalaban mo duman is si so aram na. Ayun po, siyempre pag ini mas dakol pa kaya di sa bugtong ang intelligent voters. Magkibagakang panahon ng mga laban ko. Ang inot, magalinabanan ako kang mga kairibanan ko man sana. Pero ang tao talaga nagihiling sa trinabawan ko sa barangay bugtong. Ang panabot mo pa kang past election sa nakaagi, daog na ako sururog magagapos sila laban sa ko. Halos sulo lang ako. Sulo lang ako kato, ang sururog ko lang doon ang kagawad. Doon ang kagawad ko kato. Pero guminana kami, ang sabi kang tao, natangay ka, dahil ka nagkampanya sa muya. Sabi ko, pirdi naman sana ako, pagsururugan ako. Alagad kang bilangon, lamang pa po ako kay 217. And now, naglamang na lang ako kay mga 150 votes lang. 150? At least, sabi ka nga na Kap, maski sarong boto, bastang gumana ka, an urulay yan, guminana. Bako man yan so, kumpiraan botong nako amo andamang ang punto dyan gana. Tampir di man pwedeng tumuko, tapir di yan. Ang kalaban ko digdi, bako man talaga so kalaban kong kandidato. Suporta ninda. Iyo. Siyempre, pag may kwarta ka, may kasabihan bagang, if money talks, everybody listen. Bago? Ang pula nagiging puti. Ang puti nagiging pula. Pero at least, maski na nga ni kagulpi so kwartang inula dyan sa Barangay Bugtong, milyon-milyon, at least yung mga taga-Bugtong, pinaburan man giraray yung naginibuhan mo bilang barangay kapitan. Ayun po, nahiling man po ninda kung pagtukaw ko digdi, duwang terms, almost 10 years. Dati po inabutan ko talaga ang Bugtong is Royds na maray. Bako pang basta sinabi siya ng barangay. And pagtukaw ko po, naayos ko po yan. Pagput sa mga kuryente, sa pailaw, and number 1 ang basura po ang kalaban kang kada barangay. Yes, Ay nabutan ko po ang barangay ko, grabe yung basura. Gari na Smoky Mountain sa yung mga sa may tulay, nagiging basura niyan. Binaraton mi po iyan kaya ako ang magtukaw. Iyo, tamalinig ko namang nagadambugtongon yan. Malinig po, nagsasabay na po kami sa nagsasabay kami sa competition. Kaya lang, ganyan din ako nag-focus na maray sa pakumpit kang solid waste management. Duman ako basta sabi ko, lilinig ko na lang ang barangay ko. Diyan baga sa makuha lang cleanliness ang sa barangay ay sa solid waste. Tapos pa yung mga kategory. Dahil ako nagsabay sa ibang kategory. Basta pigigimo ko lang, igwa akong paralinig ko daw sa barangay, may paraakot ng basura para malinig ang barangay. Kalinigan po, igwa kami. Pero ako niyan po, dahil na kami nagsasabay sa mga top 10. May mga, magibog kang flowers or recyclable. Dahil ako nagsabay dumanta. Na lang, itawag na lang sa ibang barangay. Iyo, taloy mo nang napatunayan ng Kap? Opo. Tapos sa Kap, siyempre, 2 taon man sana yung turno ngunyan kan mga barangay official. Last term mo na ini, ano pa yung unfinished business mo dyan sa mga taga-Bugtong? Una na lang, din na lang po ang line canal na
Di pa man nakukunik na maray Mm-mm. sa mga dyan sa para during typhoons and rainy days. Aha. Dito lang po ang ipapalain kanalan ko. Aha. Siguro po sa 2 years na natao pa sa kuyang mandato, matatapos ko po yan. And ang pinakamagayon na sa kuyang gigiboon para sa Barangay Bugtong, nakaroon ko na po ang sa tuyang City Mayor Yes. na duman sa likod ng barangay hall ko, ang barangay, kaya hindi po kayang eskwelahan, kang Bugtong Elementary School, ang Lote is owned by the city. Yes. Kaya nagsurat ako sa DepEd na nag-agad kami idonar sa moya ang taga para maging sarong covered court. Alaga sabi kang DepEd, dahil asin ng karapatan na mag-donate kay ang taga ay tagsadiri kang city. Kaya dahil problema naman, sabi ni Gop and Mayor Geraldine Rosal na ikataw sa moya ang taga and papakaganing covered court ining maabot na taon. Sana po ma-materialize ang sa kuyang mga bigagad sa tuyang mga nanunungdan. Iyan para po sa mga taga-Bugtong, ining mga youth na matawan taning maray na kawatan. Kaya po ang nangyayari po, nagpatugtog po kami kay covered court sa laog kang school. Kaya lang siyempre, pag yung lote talaga is nasa may eskwelahan, nakakaulang man po talaga ang magkakawat yan. Yes. Lalo na sa oras kang eskwela. And nagkikreate man po talaga sindaning basura yan sa covered court. Kaya medyo maski sising na principal, nadadagit po ang mga nagkakarawat, din nagbibehave. Kaya yun na pagkaroon may kang principal na tabangan ako and makakakita ng sarong covered court dumana sa likod ng barangay hall na magiging makulang covered court po yun kung during typhoons yan po sila pwedeng So parang kuha na tabi kap holding area kung in kaso may mga kalamidad kita. Yes po, holding area ang apod kayan. Bako mang covered court pero wala pong katabangan yan sa sakuyang barangay. Sana po ang pagkaturungan tangyan within 2 years ma-materialize na yan. Pero baka next year sisikapan ko po na makaagad ako ng pundo or nakulo bagang bagay na naagadan ko DPWH, Second District Engineering na para makapag tao kayan kay sarong proyekto sa nasaring barangay. Okay. So sige pa kapa, igwa ka pang iba na dapat ipaabot sa mga parantabay, mga kababayan mo diyan sa Bugtong, kabarangay mo. Go ahead po, Kap. Sa mga taga-Bugtong, tapos na po ang eleksyon. Mubo na po kita, reconciliation na, dahil ang barasulan. And magtatrabaho na po kita. Sa mga nagsuporta man po sa ibong, wala man po akong dagit sa indo o sama ng loob. Kasi karapatan man po nito magsuporta sa indong napipiling kandidato para sa maabot na 2025. Pero ako po, nagpapasalamat man sa inda. At least natawan ako ng kalaban, nahiling ang mga tao kung sila talaga ang champion. Pipiliin nila despite of big amount. Dakula o na. Pero ang taga-Bugtong po, pigahangaan ko po, mga wise voter po kamo except those poorest of the poor na dadaraning kwarta. Yung man talagang target din da dyan yung poorest of the poor. Okay, salamat po. And Arwin, nakapabot mo na ko kansa ko yung sentimento. Lingawa na po ang nakaging eleksyon. Kasi ang eleksyon, buda, gira. Ang pagkatapos kagihan, distraction, mapakaray na kita. Takol ang narangkang building kung sa gira. Hindi sa barangay, takol nagkararautan ng buot. Mag-aramigo, nagkaralaban. Dayman Kap. Actually, ang kalaban ko, panihon ko. Dayman Kap ki Kwan, dayman ki naguruli ang kikandila. Aday, mata. Panihon ko ang kalaban ko. Aday, mata. Ano lang, yun ang paninindogan niya. Ano ako sa iya? Kap. Naniniwala mo na ako sa paninindogan niya. Kaya, Kap. Pwedeng magulianin kandila ta ano yan, ginulpi mo so congressman? Ay, day po, kung ako, day man ako mauli, kikandila sa iya, inda kung siya ang maguli sa kuya. Inda pa ako man siya ta.
Ito sa my constituents. Pinakarin ko man po ang lugar niya. Pinatinampuhan ko. Pinalago ng kanal. Para ng ano naman. Tapos kung taga-Bugtong Padaba ko, wala man ang kalaban. Salamat tabi, Kap, sa pagtatataon din oras digdi sa kuya ko nyo na pagkaka. Salamat na tabi, Alvin. Sarong tabang ka man sa kuya na naipahayag mo man ang sa kuyang nasa buot. Salamat na maray. Salamat tabi, Kap Mando. Okay. Thank you. Si Kap Mando Toledo po kan Barangay Bugtong. Pinagsururugan ini. Dakulaon so kwartali. Dakulaon so kwarta talaga. Isus Maria po. Tapos, yun mo yan, 750. Tapos, day pa na kontento. May 300 pa. Na idinagdag. So, 1,000. Yung kalaban ni Kap. 1,000 so kalaban ni Kap. O, dangugunin din ni Comedy ka. Si Kuana mismo, si Kap Mando Toledo na mismo, kan Barangay Bugtong. Nagsasabi, kalaban niya po tabi, 1,000 yung Kuana, ipinagtao, Comedy ka. Walang bot buying, Comedy ka, walang bot buying. Nagbigayan lang ng regalo. Ay, nako. Wala hong bot buying. Nagbigay lang ng regalo. Hindi ho bot buying yang regalo. In cash. Cash tabi na regalo. Parehas may man yan po. Sa media, pag yung amigo mong mga politician, lalo na kon Christmas, nagbibigay ng regalo. Sa bagay ngon yan, day pamambaga po. November pa masana. Sabi ko baga sendo, so mga amigo ta po tabi, willing man na magresibi kita nin, ako willing man ako po tabi, na magresibi ako nin regalo in cash. In cash. I-consa na din do, nimit. Pwede sa ATM, pwede sa Gcash, na mga napaka kong Gcash digdi. Pwede man po tabi na iturol. Ayun baga, saka, iyan konso mga amigo ta po tabi, makakuan lamang, marumduman ka. O kung day man po problema. Ayaw man ako san. Kung day problema. Dayo man ako san. Di ba? Ayaw man kita san. Sabi sa daraga, ayaw man niya ako san, noy. Di ba? O pero kung makarumdum, natataday. Day, nang ki problema. Ay, mambagayan ki problema po. Okay? Mga kapatid, mga kabahagi, maray-rahay tabi. Ay, si Kagawad Tao, aram ko si Kagawad Tao, nag-antabay ini. Sa radyo si Kagawad Tao Liobit kan Barangay Taisan, Legazpi. Si Kagawad Tao top 1 sa Barangay Taisan. Top 1 po siya. Okay? Kagawad, ikanan magsunod na magdalaga na kapitan, ura naman dyan, kikot. Ikanan magkapitan dyan sa Barangay Taisan. Duwag ka kaya. Bata dakol kitang paraan tabay dyan. May saro kitang pagkakataon kay ito na so amigo ta dyan, close friend ni Mrs. Nag-chat ako. Ipangapudan mo nga si Noy, ipapudan mo nga si Noy na maguli na taso tricycle nawawara. Daradara ganyan. Yagan mo yan. Nasibot baga duma. Ano Noy?
Lasibot. Pinaradyo ka pa ngayon ni misis mo. Ako palanso. Dandang naman sa kan kataraning po. Daralagan naman sa iya. Oy, pigparadyo ka na ngayon ni misis mo. Dahil man ako, bisto, sa 1FM. Sa 1FM. Ay, nako. Tuloy pa man ako din na nagkairiling. Sa 1FM kaya, pigradyo ka kaya sa 1FM. Kasi daw ngayon ito. Saka. Di ba? Yeah. Makonsilo. Makonsilohon. Okay. So, kamong nanggarana 33 sosaro po 37 an orolay ngon po yung ABC. Ang ABC president ngon si Kap Maing Santillan kan ano ba 'yon? Barangay Sabang. Sabang ba 'yan? Siya ang kapitan ngon Siya ang ABC president. Kamong 37 kapitan nakaapil po ni Kap Maing Santillan. Tiba't naman magkarawat na naman kamo dyan. Kakakon, tanawan kamong 500,000 o 1,000,000. Magkwan naman kamo. Ano ba yon, Darwin? So, baraligtad na naman kamo. Mapira ko ng kalaban ninyo. Mapira ko ng kalaban ninyo, ha? Pero ang pirak po, dai mababakal, ang sendo po tabi na pagkatao. Iyan po ang pinakamagayon dyan. Tako, jawa, tawan ako rin 500,000. Kuhaan ko na. Dai. Kung tawan akong 500,000, butuan ko sa naso sa ibong, di ko po tabi pwedeng ipabakal ang sa kuyang prinsipyo. Makasupog, maluwas ta maluwas. Parehas yan po tabi kan sinasabi kong halas nag-as-aso payo. Halas so ama, so aki alas manggiraray. Daramang nabago po. O di makasupog sa pamilya. Taan aki kan, magiging halas manan sa mga maabot na panahon. Okay? Tayo so dugo niya Judas Si Judas nga pinabakal si Kristo. Sarong plata sana? Pinabakal ba si Kristo? No, bakan? Baka nagkenggerustohan. Ege. Orat yan po DWRL, Barita alas 7, susunod na. Standby po. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada nagbaga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, igwa na kitanin 7 minutos, makalampas po ang alas 7 din pagkaaga. Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na paghatod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagka-aga albay, asin Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7, lado lokal, pagirumdom kan ondas sa 2023 sa albay, naging matrangkilo, Commander kang Coast Guard District Bicol, nagkondusir ng inspeksyon sa tahaw kan pagruso kan mga pasahero sa Matnog Port. Baretang Nasyonal, AFP, pinagirumdom ang mga Pilipino na girumdomon ng sakripisyo kan mga nagadan asin na soldado sa nagbuwis din buhay para sa bayan. Pagbibilang kan mga boto sa BSKE, 99.97% na, mentras na iproklamar na kandidato 99.75% na. Sigun po yan sa COMELEC, BP Sara Duterte. Iningkamidaron mga Pilipino na pagnilayan ang debosyon kan mga santo sa pagirumdom kan ondas. Propistong gibohon highly urbanized city ang San Jose del Monte kinontra kan mga botanting Bulaquiños, sigon yan sa COMELEC. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Aldaw na kita kunyanin Huwebes, pizza 2 sa bulan po ni Nobyembre taon 2023. Alwin Dobulel sa indong tagapagbareta, detalles kan mga bareta sa lado lokal. Naging matrangkilo ang paggiramdom kan All Saints Day kasuhapon. Ini ang tinawanan doon kan Philippine National Police sa Albay. Sigon kay Albay Provincial Police Office spokesperson Captain Karen Formales, dahil mga narehistrong mga insidente sa arinman ng mga sementeryo digdi sa Albay, mantang pinagsisilibrar ang All Saints Day. Mientras tanto,
Sundo pa sa susunod daldaw ang pagbabantay kan kapulisan sa mga sementeryo. Kasod ipinaglatag kay ni ang santambak na pulis sa mga sementeryo na iyo ang nag-asikaso kan traffic. Asin sa mga personang nagbisita sa mga Camposanto. Pano naman ang kanaklan ng mga Camposanto sa probinsya ni Albay sa mismong aldaw kan All Saints Day. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bano na kabloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
16 minutos makalampas ang alas 7. This time check is brought to you by ang Probinsyano Party Lists. Balita pa sa Rado Lokal sa Taho, Campagroso, Kalbaga Pasahero, asin lunadan sa Matnog Port, Sorsogon, nagkonduser din port visit ang Commander kang Coast Guard District Vehicle na si Commander Philip Soria. Ang pagbisita sa inspeksyon, ang na masyerto na organisado asin salvado secure na karanasan sa pagbiyahe para sa publiko na gustong makauli sa Saindang Probinsya. Ganyan na Todos Los Santos, asin aprobitsaran ang long weekend. Nakipagkomunikan opisyal sa Kabosta Estasyon, mga substation asin operational units para subaybayan ang sitwasyon sa pier asin pakusugod ang pagpapautob kan poder na ipinag-ordenman kang Philippine Coast Guard para sa kalidad na serbisyo publiko. Oktubre 30, halos 5,000 na outbound passenger, 430 inbound passenger ang nailista nag-agi sa nasabi ng pier. Uminabot sa Haros Sangkatos o Kabilugan na numero na 96 ang nareceive kang Commission Elections Bicol na reklamong may relasyon sa vote buying sa nakalista eleksyon sa Barangay Asin Sanggunian Kabataan Elections. Sigon kay Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Balesa, pinag-ayos na ninda ini kung sain ang iba sa sangatan nindanin manigong charges. Ang mga nareceive nindang reklamo uminagi asin ipinirarom sa evaluasyon asin na verifikasyon antes na saangatan ni na maninigong aksyon. Ang nasambit ng datos na rehistro kang komisyon hali sa Bicol o sa bilog na Bicol Region. Nakakuanin 84.62% passing rate ang Bicol University sa October 2023 Electronics Technician Licensure Examination. Basado ini sa ipinalawas na resulta kang Professional Regulation Commission kung sa 11 alumni kan universidad ang nakapasar. Sa bilog na nasyon, nasa 1,366 hali sa 1,858 ang nakapasar sa nasambit ng eksaminasyon na igwanin 73.52% na national passing rate. Mientras tanto, nakakuamanin 38.89% ang parehas na universidad sa Electronic Engineers Licensure Exam. Basado sa datos kang PRC, 7 alumni hali sa nasabing universidad ang nakapasar kasabay ini sa 33.36% na national passing rate o 842 hali sa 2,524 na numero kan nakapasar. Sa kunyan, sigon sa nasambit ng universidad sa inda ining ikinaugma, ulit dakula ining onra para sa Sainda. Sa ultimong detalyes kan mga bareta sa lado lokal, diretso pa na nakalatag ang mga Motorist Assistance Center kan Department of Public Works and Highways Bicol sa mga national road sa riyon para sa Oplan Lakbay Alalay ngonya na undasa. Nakadeploy ang ahensya ni personnels nin manlain-lain na sa distrito nga ni nabasyertong marhay ang pag-obserbar kanuldas. Opito kay ni na makapagtaonin marikas na pagresponder sa mga emersensya, maintenance sa manlain-lain na tinampuasin pagtataonin direksyon o pagtukdo lintamang dalan sa mga motoristang nawawara. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Ako po si Ginarin B. De La Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap.
Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Kumars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bano na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ngunyan sa detalles kan Bareta sa lado nasyonal pinagiramdam ni Armed Forces of the Philippines sa Chief General Romeo Brawner Jr. ang mga Pilipino na giramdamon asin tawananin pagsaludar ang mga nagada na soldado sa nagbuwis kan sedang buhay sa bayan kasabay kan pagrumdom sa ondas. Sa sarong statement sinabi kan EP Chief na ang panahon ini ang sarong pagirumdom para tawananin pagsaludar ang gabos na mga santo, mga pinagbistoban o dai asin ipinagsilibrar ang buhay kan nagadan na mahal sa buhay. Dapat man daw na magtagaman din oras para sa pagsaludar sa nawalat na ligasiya, pagiramdom asin gibohon makabayan kan mga nagadan na kasoldadosan. Pinagiramdoman kan EP Chief ang gabos na Pilipino na gamito ng pagkakataon itinaos sa mga nagadan na heroy para sa sendang commitment para ipagpadagos ang pagserbi kan mga nabubuhay asin ipagpasalamat ang biyaya kan buhay asin libertad. Apira sa pagpapakusog kan debosyon tilawanan manin doon kan EP Chief nan buhay kan mga heroing soldados ang nagsirbing inspirasyon sa gabos. Mientras tanto, nagkondusir manin synchronized candlelighting ceremony ang Philippine Army sa paagi kan Grave Services Unit kan Army Support Command in Headquarters as in Headquarters Support Group. Konsay na kasumaro man ang Boy and Girl Scout halis sa Port Bonifacio National High School sa libigan ng mga bayani sa Port Bonifacio sa Taguig City. Bilang paggirumdom ngonya na taon sa Todos Los Santos, iningkiminar ni Vice President Sara Duterte Carpio ang mga Pilipino na mga G asin pagnilayan ang debosyon sa kan mga santo sa Diyos. Sa statement sinabi kang Vice Presidente nakapundong niyan ang nasyon bilang pagtataonin dalan sa gabos na mga santo sa paggirumdom sa kinaban kan hirak asin deng hanggang pagkamuot kan Diyos. Iningkiminar kang Vice Presidente ang kada saro na mga G para sa paggirumdom sa mga santo na magiya pasiring sa dalan kung sain inapod kita para magserbi sa mga pobre na api asin may hidang siring man sa mga nagkagaradan. Ipangadya ang petisyon kontra sa kalamidad, giyera asin puwersa na pwedeng patanid sa pagkasararo asin magdulot din kalipisilan sa sangkatauhan o pagkagadan. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, 30 minutos makalampas po ang alas 7 din pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan
na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Halika, sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya sa bilhin abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. We live to learn new things, so stay in school. We'll be here to keep it cool. We are your only 1FM. 1FM. Yo, what's up? Like and share. Like us and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/1fm.ph Okay. Facebook.com/1fm.ph Your only one. This is your only 1FM. Your only one. One lang yan. 1FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Wow, pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, your only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, your only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday
Sa mga detalles pa kan mga bareta kita sa lado lokal o nasyonal, madali nang makompleto o nasa 99.9% o 97% nang tapos ang canvassing o pagbibilang kan mga boto para sa barangay asin sanggunian kabataan elections. Sigon sa Commission on Elections, ang nasabing data ang nagpuon sa 41,989 hali sa 42,001 na barangay sa bilog na nasyon. Sinabi man kang poll body na ang mga nanggana sa BSKE ang 41,000 barangay o 99.75% nang naproklamar. Sigon sa COMELEC, nabayada na ang 12.96% kan honoraria kan mga nagserbi sa BSKE alagad na sobra sa kabagang milyon pa ang nakatalaan makaresibinin sa indang allowance susog sa data kan October 31. Inot nang sinabi kan poll body na target dindang matapos ang pananao kan honoraria sa mga paratukdo sa aldaw nin Biyernes sa November 3. Gana po ang botong no sa plebisito para gibuhon na highly urbanized city ang San Jose del Monte, Bulacan sigon sa Commission on Elections o COMELEC. Sosog sa Certificate of Canvass of Votes na pinilawas kan COMELEC, nasa 820,385 na botanting Bulaquiños ang kontra, mentras 620,707 naman ang nagpabor. Sobra 2 milyon na rehistradong botante sa San Jose del Monte, solamente nasa 1,608,004 katawo ang aktual na nagboto. Magiramdam na tinalaan kang COMELEC ang plebisito para sa conversion kan SGDM bilang highly urbanized city kan October 30 parehas na aldaw kan gibuhon ang barangay asin SK elections kung sain duwang pahinang manipisto 23 na syudad sa Bulacan asin municipal mayors ang nagpahayag kan sa indang suporta sa nasabi ng plebisito. Sinabi man kan mga ini ng Section 452 kan Local Government Code of 1991 na nagbibiklad na ang mga syudad na iguanin minimum population na 200,000 na sinertipikar kan Philippine Statistics Authority ang may latest annual income na 50 million ang dapat na maklase bilang highly urbanized cities. Kinonfirmar kan Commission on Elections na igwanin tulong preso na nanggana bilang kagawad sa ginibo na barangay elections. Alagad nilinaw naman ni COMELEC Chairman George Garcia na tinugutan ang sendang kandidatura dahil daipa convicted ang mga ini sa anuman na krimen o presenting nasa hearing pa ang sendang kaso na nakapila ninda sama sa langkaw na korte saligman sa guidelines na ipinautob kan COMELEC. Kung kaya tinugutan ang mga ining bumoto asin magkandidato. Andoa daw hali sa Calabarzon Region o sa Dasmariñas City Jail asin Tanay sa Rizal, mentras ang saro naman ang hali sa Region 10 o sa Ipulan sa Cagayan. Sigon sa COMELEC Chair, pwede sa naman magserbi sa posisyon sa barangay ang mga ini kapag naabsuelto sinda sa saindang mga kaso. minutos na makalampas ang alas 8 o alas 7 ipinagpreparar kan Commission Elections ang pagsangat ng dagdag na kaso nin vote buying may relasyon sa nakaaging barangay asin sanggunian kabataan elections. Base sa pinakabagong report na naresibi kang Kontrabigay Task Force, kabinugan na 183 reklamo nin vote buying kung sain 27 digdian formal na isinangata kontra sa sangkatos naman inipinaron pa sa evaluation. Durando ni COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Jr. na aram kan poll body ang report din vote buying kay banaan hali sa media. Aragad may report nin vote buying ang pinagalat pa na may sangat ang formal complaint o pinag-aaram pa kung may bastante na ebidensya para magsangat nin case sa motu proprio. Pwede man daw na magsangat nin election offenses ang COMELEC kontra sa envuelto maski pagkatapos kan aktual na eleksyon. Mientras tanto, nahampang naman sa posibleng election offense charges ang sarong alkalde sa Bicol Region.
Pinadigdi pinagpipreparar naman kang COMELEC ang legal suit kontra sa nasa likod kan pagkaulang sa ginibong eleksyon sa sa 5 barangay sa Lanao del Sur. Nagsalabay po ang pamilya Marcos sa puntod kan nagada na dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng bayani para sa sarong misa. Ang misa alinlay kan pamilya Marcos para sa nagada na dating Presidente. Alas 10:30 din aga, kaso hapon lagpuon ang misa na pinanginutan ni Philippine Army Chief Chaplain Padre Roy Ongao. Nakatindir si Presidente Marcos sa misa kasabayan sa iyang agom na si First Lady Lisa Marcos, asin duwang agom na si Simeon, duwang aki na si Simeon, asin si Bini. Atap naman nagabot sa puntod ang dating First Lady Imelda Marcos, suminunod ang duwang aki na babae na sinda Irene Marcos, asin Senator Amy Marcos. Nakisamaro man ang loyal supporters kang pamilya Marcos sa ginibong banal na misa para sa dating Presidente kan Pilipinas. Kasaro kan mga Pilipino ang pamilya Marcos sa pagiramdom kan All Saints Day as in All Souls Day. Nagadaman ni Presidente Marcos ang sarong makabuluhan na undas para sa mga Pilipino. Sa siyang mensahe, sinabi kan Presidente na ang pagsunod kan mga Pilipino sa banal na obligasyon na ini sa nakalis na mga siglo ang nagbunga nin tradisyon na sundo ngunyan dara-dara pamangiraray na nagpahiling nin na mayaman na kultura kan mga Pilipino kay ba na daw digdi ang pagtataw nin na importansya sa pagdibosyon asin sa pamilya. Sigon sa Presidente, nagserbi na ining pagkakataon para makasabay liwat ang mga namumutan sa buhay. Sa panahon na ini, importanteng mapagnilayan ang obheto kan nadaing tunong na pangangaipo ningiya sa hali sa mahal na Diyos. Kasabay kini tinuandon kang Presidente na importante ang pagginumdom sa isog kan mga sa tibay kan mga santo asin nagada na namumutan sa buhay para tawanan din kusog nin buot ay pagpadago sa buhay para kay Kristo maski pa dako ang pagprobar na pinagahampang sa kinaban na ini. Sigon sa Presidente, dito dapat na pabayaan ang halimbawa kan debosyon iyo ang magpatibay sa gabos para akseptaron asin ipagpasalamat ang kaugmahan pasiring sa makabuluhan na buhay sa ibabaw kang kinaban asin bistuhon ang pangako na daing hanggang buhay sa paagi ni Hesukristo. Hagad bang kang Presidente ang makabuluhan na pag-obserbar sa aldaw kan mga santo asin mga kalag ngunyan. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas ko Mars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bisyo Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. Ngunyan sa detalyes pa kan mga bareta sa lado nasyonal, tatabangan kan Overseas Workers Welfare Administration OWA na magreklamo sa mga airline companies ang pirang overseas Filipino workers alis sa Israel matapos na mawaran sindanin pirang gamit. Ipinagrani kaya kan OFW sa OWA-an sa indang karanasan.
Pagabot daw ninda sa nasyon na araman na nawawara na ang pirang mga gamit na nakabugtak sa sendang mga bagahe. Pirang OFW man ang nagreklamo dahil nawaran daw sinda din maleta. Magiramdaman dakol na mga Pilipino hali sa Israel ang nakabalik na sa nasyon dahil sa nangyaring kariribukan entre kan Israel asin Hamas militants. Nagpatanid po sa publiko ang Cybercrime Investigation Coordinating Council laban sa online scammer asin kawatan sa social media. Pinagsabihan ba na ang mga magurang nabantayan ang mga aki sa paggamit ng internet. Kasunod kay ni ang report na duwang minor de edad na ang nabiktima kan duwang lalaking nagpabisto o nabisto sa online. Nagluwas naman ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center ni nabiso dapit sa mga online scams na dapat na iwasan. Pinag-iingat man kan CICC ang publiko sa open Wi-Fi connections dahil sa pwede ining gamiton kan mga hacker para makuha ang personal na informasyon. Mas maghihigpit ang Land Transportation Office sa mga motorcycle rider matapos maglataw na 8 milyon motorsiklo ang dai panairehistro sa bilog na nasyon. Hirit naman kang grupo kan motorcycle na dapat isabay sa konsiderasyon ang mga motor dahil sa kadakulan kadagagamit digdi sa tidampo. Gusto kang pirang grupo na haliuna ang mga motorcycle lane, partikular na sa may Commonwealth Avenue. Siniguro naman kan Metro Manila Development Authority na magtitinira sabing lane para iwas sa aksidente. Nagapinarman ang MMDA sa Korte Suprema na liuna ang temporary restraining order sa implementasyon kan no contact apprehension policy. Inabi kan MMDA na bako bastante ang traffic enforcer para bantayan ang traffic lalo na sa kahiwasan kan Metro Manila. Nagpatanid po ang pirang padi sa iba-ibang klase ng selebrasyon kan mga Pilipino kada ondas. Dahil nauso ang pagsulot ng mga nakakatakos o takatakot na costume sa mga Halloween party. Sigon sa simbahan, naggigiromtom sinda dahil garo pinagbibisto kan mga Pilipino ang kampo kan kadikloban. Kaya pangapunan ninda na malasanto ang isulot sa Halloween party sunod daw sa tunay na kalugan kan Halloween. Ultimong detalles kan mga baretang nasyonal, binuksana kan Egypt ang border para sa foreign national nang ebakwar hali sa Gaza. Kay ba sa mga natugutan makabalyo sa Gaza boarding, ang mga lugadan asin kritikal ang kamugtakan por medyo kang gera entre po kan Israel asin kan grupong Hamas. Kasabay sa nakabalyo ang pirang foreign national nakaentra kan international humanitarian groups kay badan duwang Pilipinong doktor na membro kan Doctors Without Borders. Ini sina Dr. Darwin de la Cruz, Dr. Regidor Esguera. Igon sa Department of Foreign Affairs, nakipagkomunikar na sinda sa Egypt asin Israel para makabalyo naman ang sobra sangkatos mil na Pilipino o sangkatos na Pilipinong natrap duman sa Gaza. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. And around the globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. DWRL International News. Balita abroad, naulang ang pagtataw ng testimonya ni U.S. Secretary of State Antony Blinken sa Senate Appropriations Committee matapos na may kaksina ang pirang protesters na ngapoda nin untok kaputukan duman sa Gaza. Ang testimonya ni Blinken ang parte kan supplemental funding request ka national security ni U.S. President Joe Biden sa Israel. Pirang beses ining naulang kan magkurahaw ang mga protesters na dapat dai makiaraman US sa gera duman sa Israel. Magi ng pagtataw ng testimonya ni Secretary of Defense Lloyd Austin ang nagsuryawan man ang mga protesters. Ang mga protesters daw ang hali sa organisasyon kan Code Pink saro sa mga membrong kayni ang 29 anyos na US Army veteran asin dating diplomat Colonel Ann Wright asin si David Barros na iyo aninrestar dahil sa pag-revoke sa nasabi ng hearing.
DWRL Sports News. Nakuha kan Los Angeles Clippers hali sa Philadelphia 76ers si James Harden. Kaiba ni Harden na nagbaliyo sa Clippers sinda PJ Tucker asin Philip Petroslib. Kasalay din na mapapaduman sa Sixers sinda Marcus Morris, Robert Covington, Nicholas Batum, KJ Martin asin ang 2028 unprotected first round pick. Duwang second round pick as in 2029 draft pick swap as in dagdagan first rounder hali sa third team. Sigon sa duwang team na papinal ang detalye kanasabing trade. Idatang na nga ko ang 34 anyos sa si Harden na dain na ini magkakawat sa Sixers matapos makaiwan kay ng presidente kan team na si Daryl Morey lagad kay puan pa kay magkawat ningon niya na season. Pinili kaya ni Harden ang 35.6 million na contract option sa bola nin Hunyo. DWRL Showbiz Bareta. Tinangro na ning kasal kanaktor na si Channing Tatum ano biyang si Zoe Kravitz. Nailing kaya na dakukan fans na may sulot engagement ring si Kravitz mientras nagatinder ang duwa sa sarong Halloween party. Nagpuan sindang relasyon kan 2021. Kapwa siblag na ang duwa sa sendang agom kung sa inot na agom kay ni si Carl Grossman. Si vlog naman ng aktor na dating agom na si Jenna Derwan ka November 2019. Di naman pinagdetalye kan duwa kung nuarin ang pizza kan sa indang kasal. Digdi na po nagtatapos sa ang pagkatod niya mo kan mga istorya kan Bareta. DWRL Bareta alas 7. Aldaw nakitangon niya nin Huwebes pizza 2 sa bulan ni Nobyembre taon 2023 Alwin Dobolel sa indong tagapag Bareta. Yan ang katiripunan kandarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Istorya kanikan ko, maigos, mabuot, matyaga. Kitang nag-ugat sa puon kan mayon, Legazpi urugunan gayon. Siyudad kan sa kong puso, urabot nin pagkamuko, unyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabilog. Kita na may kusuko, kabos kita Legazpi, Legazpi, Legazpi mo niya. Langakan sa diri ang gawian ugali, nasa pagpagaba, paguswat, pagabos. Kita ang banwaan na nagkabulungkos, yan ang puon kagabos. Siyudad kan sa kong puso, urabot nin pagkamuko, unyan budaan maabot sa aga, kita kabos
You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 8 ng umaga. You're only one FM, one lang yan. 88.3. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. One book, one pen, one child, and one teacher can change our world forever. That's what school can do. Happy learning from your only one FM. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.